Nyob zoo sawv daws yom. Leej twg puas xav tau ciam ces los yuav ciam tau. Hauv ciam loj no ces 160,000 yom, leej twg yuav ces ua 150,000. Hauv ciam me no ces 180,000. Yog yuav ces ua 30,000. Hauv ciam no ces 160,000 yom, yog yuav ces ua 150,000. Hauv ciam no ces 120,000 yom, yog yuav ces ua 250,000. Heb puas yuav ciam puas yuav tsua yom? Hauv tsua no 180,000 phav, hauv tsua no. Yog yuav ces ua 30,000 xwb os. Thaum koj 120,000 os. Leej twg puas xav tau ces lawm. Thaum koj 180,000 thiab os. 120,000 os. Cov ntaj 130,000 no. 125 os. Leej twg puas xav tau khoom ces yuav khoom tau yom. Peb nyob rau lub zos Vaj Vias, zos Kiaj Khuam Yam. Ntawm kuv txoj kev puag saum no mas kuj tseem suav dej heev. Kuv thov nej mus tiv tam kuv tus YouTube xiab no yom, kuv teeb xiab xwb. Yog nej mus thawb nqa kuv ces hnub kuv mam pab kev nyiaj txiag rau nej siv yom. Kuv cia siab tias muaj ib hnub twg kuv yeej pab nej hom pluag thiab. Yog kuv muaj nyiaj ces yeej pab nej. Heb puas muaj leej twg yuav cawv yom? Hom cawv no ib hwj 200,000 yom, yog yuav ces ua 120,000. Leej twg muaj mob kab phob ces yuav xuaj kab phob hauv yom. Xuaj mob nruav xuaj no, xuaj mob nruav tshaj plaws yom. Xuaj mob nruav yom. Leej twg puas xav tau ces nug tau yom. Tus peb lub zos no mas seb loj coob heev. Seb loj mas coob coob, seb loj npau txi, seb loj, seb loj mas siab seb loj no. Lawv khib kev mas seb mas coob coob. Tias seb peb puas laib mus pem xeev mas thaij ua peb saib yom. No seb cav thauj npua no. Ub, pem xob paj pem. Lawv ob lub seb cav tab tom los pem yom. Lawv seb cav mas coob heev. Kuv coj nej saib ib tug niam tais no tab tom nquag yom. Lawm, kuv coj nej saib qaib saib ub saib no yom. Lawm, nyob zoo tais, koj npe cas? Nyob zoo saib tus tais no tab tom ua hauj lwm yom. Tus no thiab los peb saib ub no quas cob tom no yom. Lawm, quas cob tom no. Leej twg puas xav pom peb pas nces mas coj nej saib tau yom. Pas cov no cov kab tsib yom. Nce saum no ces peb pas nce saum no. Leej twg puas xav pom pas nce ces mam coj nej saib. Peb pas nce mas tsis yooj yim kiag. Pas nce mas yug nce thiab nce thab mab xaj yom. Saum no ces peb tu qaib rau aub saum no yom. Peb ua ib lub ciam teb rau no. Thov nej mus tiv tam kuv tus YouTube thiab yom. No peb tu aub tu qaib tu ciam na. Peb mas khwv tas tas. Peb pas nce yog li no mas coj nej saib nce yom. Tej mas tob heev, mas coj nej saib nce tam no. Txoj kev no peb niaj hnub tau mus lais zas yom. Txoj kev no mas deb heev yom. Mam tsom ntses rau nej saib thiab. Peb lub pas ntses zoo no yom. Tim no ces peb teb teb hav nuj yees. Leej twg puas xav pom los tau, thov nej mus pab txhawb nqa kuv thiab yom. Kuv tus YouTube tam sim no yog lawm tias kuv muaj moo tiag, kuv mam pab me me nyiaj rau nej thiab yom. Twb los txog peb lub xaw yug ntses lawm, nej puas muaj leej twg xav pom? Xav pom ces mam tsom nej saib. Peb kuv xaw yug ntses ces tom no yom. Xaw yug ntses no mas ntses thas mas xaj, lawv kuj xaj ntses ntawm kuv yom. Peb kuv xaw yug ntses, ntses thas mas xaj, ntses mas yuav xiab hauv ntses. Leej twg puas xav noj ces tuaj tau, peb pas dej ces nthau hmab tus ub tod yom. Nyob zoo mas sib ntsib dua.